Gobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo igikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbugwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kitoko kero montachi obisi to make sure nga twamwa device nutritionally na kya koirena nga kya guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amaryoga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and in Tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Mbia mwana sana mwanchi mulia betaseni kia Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania ase umurubiri o Worldfit asitokume na daktari yoyocho otosemia amange wetera amaroire niga gutumanya na kia amaroire abucha semebere ito ibimenyerere imbire biebi nabayigo na kia gutangwa nabayigo ase kliniki gia Worldfit na kibakorwa obogweni mwanchi muri karansa oike elinde tuesemi ase obwamo ilitari ane Frida Kerubo Kulindi nyora sinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook na bagoto nyora wetera Ndizi TV News Digital na boiga sensemo ya YouTube na bagoto nyora wetera Ndizi TV News boigo na bago sangana ntekerengeli kyao wetera sinambeyirga wesi screen yago otumanye ngayo kubwatia umurobili koru na boigo libolirindeli nsigo cha daktari ekege no lega studio abega gukoiranelya akondo mwanchi umulieria ntara gateboro litogokwanira litukulia lero diganda daktari ribaga aratumanyia na kiakorwa nabo igo ekliniki kiaye ngaike gutoka. Karibu sana daktari. Asante sana Ms. Kerubo. Ilitaria na daktari Moses Kena Msarigo mkurwa senye daktari ya Worldfit Health Center. Worldfit no tulega Bosongo ase nyumba ya Uru Plaza andele kalikurukunga Aliza Plaza egoroba ya gatatu erumu 307. Karibu sana sigepindi ya kelero. Asante sana daktari asogo ikase studio. Na nyorete ujumbe nyingi sana last week and baantenga anto iwete bobente totalire daktari angatengwa rute namba yago yesimi na boigo kabaye location timetiko semba bete bagwikya. Wachire sana abantu abandi bakuba referred from different location from different towns tunafurahi na ndendo wenda kuwakonya ambia mono sana akone daktari munapotambe tokotebanga omwanshi muri ene agotoma ujumbe yayo nyekabwati buriro bonde bwensi arochipoko muchanda somo beroye wese amate aya chinga ya chandikire mono nigaga neti kumanya igoro yoboriro ubwirinde nanda aitanga koirwa asokonya ruburiro bwose amate aya nerete nyoruburiro bwo nigagotoma ujumbe otatebinga gakika indikwane ruburiro bwe wiki ego chakonde daktari wiki eli nanyate ujumbe nyinge sana mwanchi muri agatanga tebi daktari tokwanire igoro yoboriro bwa kidney failure obuno borero bwa bere bwo chanda abantu abange sana abantu batamaite kibakonya robo gweni abande batamaite na kibagwetanga ambanya roboriro bwo daktari korata tebingo kidney failure mborere kyobo na ndo tateyinge nje kidney asomobere nereye kidney failure ekinege songo eminitinga chinyigo chiasinyiro gukora egasi aya kigwente gukora chinyigo
kiasinyiru okole gasi kitongire kikole so enyigo egasi ya enambe ya muno kurusi ubuchafu eso mubiri omaite ntubwa tubuchafu obonge weterase kindagira ko unyo so mubiri to ubuchafu n'ubunge bokobere bogotokesa amanyinga tukorukanga through metabolism process ubuchafu bwabaime munabono ntubwate urea ama uric acid emocha nitigare kobera samanyinga ammonia and what have you umubiri ugusareka muno urayo umubiri urayo ubone kidney gas ya enambeyemo no kurusyo ubuchafu twate waste product seso mubirito egero umubirito wose gutwara ubuchafu bombe nkorole gari egari munegenda kogenda bikimoto nebwate exhaust ukoro moshi natoka nyuma ile moshi ngebaki kwa gari gari iteko survive so no mubere nabo igo wikaturusyo ubuchafu aso mubero ito so efigo egasi ya enokurusyo ubuchafu aso mubero number 2 efigo egasi yendebwate nene no wakikisha kwamba ngamaji ama fluids seso mubere nchile well balanced umaite ngoroke nkunyutura maite you can imagine nkunyutura macha mangi sana abantu nkunyutura maji tote twanywa maji lakini no kunywa maji nande efigo nabeko manyanga macha ya asoiru mubiranga nangaki nande na angananga kya wente kuru abantu kora muno bakunywa maro akunywa maro nyakogenda echo yankaryoka because amacha ali amocha nietani kiwango kirigeta kire na arombobe efigo you can imagine ebugate chinguru cyo kumanyanga amacha soile sumubere ngakyangana na macha awante osoka ngakyangana egere ta soka mange saidi osta soka make mbali batali kunywa macho mate like efigo yakorega asia nene ko make sure ngakia macha besa manyinga atigaire ko muna wente ko gosa fluids so mubere so efigo is extremely important chifigo chigotoka ese chimbaru chito korumayege so mogongo no chifigo chigotoka so siarusia macha trumbuka chese ekabocha gose bladder nandaso kaisiko so efigo nereito ndo dokwana ngabone karo yasinyo kolegas inatokoga kidney failure efigo nerenyigo Miramona sana mwanche muleta seniki Ndizi TV nyembo no kuigorere TV yago ani gotogendete gusanganere Dr. Ken Moses kurwase clinic ya Worldfit oyoli tukolia rero gukwanira na kekero kinyigo cyawo cyatigire gukorega cyobereka gutweresera obuya gusiga siri kinyigo kigokora asemebere yaito akolinde daktari ndobwate types of kidney failure nkire kieki kinyigo mnatogende gukwana Chimucha ninchi kolegasi muskerubo itogo chikonyole mechando yo gukumi nande ukonyole nga chifigo gose chikidini chinyigo cheito ntobu atinyigo nyinge tuwa chinyigo ibere igo chimucha nisareke nabe mechande koba emekongo yo gukumi nande twarole nga kurwali chinyigo ne chipesa cy'ugukumi kunywa kurwali kinyigo ne chipesa cy'ugukumi abantu barura bakire mumbu bakire ko kinyigo abantu bande basinyiro kunywa chipesa bakakinchiri ku kinyigo bakwanda go into kurunga dialysis yo gusubirwa manyinga it's not a joke, it is very expensive and that's why we say natogi twata botambe nga enchirengi ya yoka no gotanyora marwide igo ikabantu bayirende monocyte ntubwa ki type vere cha kidney failure ose kinyigo go fail type ntanga nele kurukunga acute kidney failure acute iringa konyembu yo ori muntu yomato no bwa kidney failure you know mbuyo ole kabisa gokorole gasi yago buya ibintu kirintu yago buya kwanya kotegusu no bwate shida yefigo lakini all of a sudden mara moja tu wacha kumuntu nga kidney cha failed nandi yaje kuba common n'abantabake you know okonyora abantabake batabwate kidney batabwate any issues lakini kidney cha stop ile kolegas cha tigire kolegas all of a sudden inatoka kuna acute kidney failure ntubwate bondo ile korokunga chronic
kidney failure. Chronic kidney failure ni iliye kidney kenya gusalika ngora you know, kenya gusalika ngora kenya kugenda with time kwa nyoranga giasarikire oni tukurukanga gekwirenga kientambe ke gusalika ke otamanyi ruzangana gusalika ubwata morere tekiniki ya kenya gusalika SL baada ya SL, you know, lakini baadaye wono yaje yakorako yaje ya fail completely. Igobona abantu babwate kidney chronic kidney failure nabo bakoja gwatunga kidney ya gonkeri boronge twapimire, you know, twarolenga uric acid esamanyinga twakolege ntunga electrolyte twarolenga nchiri boronge, you know, ama kidney function test nchiri boronge, lakini banya kugenda komenya. So chronic nilie kwero muda mrefu. Ndio nini? Yes. Bia mano sana. Mwanchi mulie ni otogendete gusanganira Dr. Kena Moses yugendete gukwanira igoro yoborere bwa kidney failure twakwanire ingaki oborere obu ngaki kidney kego kolegas na bogo twatebire types of kidney failure kolende daktari ningi keragere kidney getige kolegas gusenyi getige kolegas ndete tugireringa ebuna watebire nki keragere enyigetika kolegas ntubwate acute na ntubwate chronic lakini nki keragere enyigetika kolegas ntubwate ndete nkoroki enyigeri amanyinga naragoso esenyigo enyige gasi yae no gokore gasi 24/7 Tari gotemaka ayo raire enyige gasi enyige lakini genteta getenga gokonya manyinga goika flow ya manyinga amanyinga nyagoso kidney chiagorioka amanyinga tiegoso kidney yakure so kidney gegita manyinga nyagoso rorioka so we can have what we call pre-renal causes amanyinga liago chigoso kidney iga manyinga betaso kidney esaine any problem kende gionsi keragera manyinga tagende figa esaine kende gionsi nawoge kogera nawoge gusali kidney chiago. So what I'm trying to say is this, onyore confirm watwalirenga gose watwali ndunga severe burns ama dehydration tulikonyu maji, and that's why we tell people every time miskerubonga abantu banywa maji esaini figo yabona be egosaleka because utalikunywa maji amange so ukunywa maji amange is very important. Omuja niyo tuare dehydration from diarrhea abantu bali bakutwara mnabona cholera ba diarrhea sana abantu bali bakora dehydration n'abana bake you know but wali uburiro bonzo se batware infection eso mubiro dehydration from burns umuntu asambike umubiro mugima ana lose damu ana lose apoteze maji kwa wingi so dehydration na be kolenta kidney failure kagira bona manyinga ngochi ko reduce yale in volume anything which is going to reduce the volume of blood na be kogera ikwirende umuntu anyore kidney failure onyore nchererie koira manyinga gukigostota se figo yakorereki yanyereire yagoteire the renal artery na be ekolente shida igonto bwate renal utaraike se figo causes matonganda nango guchirora mono zaidi wetani abo lakini kende yons kiragera manyinga ta flow aise ni guchese figo bakogere figo yago esareke igen tugia kabiri ni eshide konyore figo ime se figo intrinsic causes yani nge kidney kiago ime kianyorire mechande kenyene munabono onyore injury otu montago wake goso tuomu enyigo yagesareke trauma you know trauma nabeko gere enyigo yagesareke esinyigo kolega asuronge you know otwara maroire getumna bono ntubwate ntwekoro kunga glomerulonephritis glomerulonephritis nekero watwale infection ase figo yago miskeru bungo to kwantega mangana UTI to kwanire you know umontanyo uruburuiro bwa UTI urinary tract infection uburuiro bumocha nibo tire
bogende bakese figo na urasalie figo yago wale ntime chande se figo. So what we call intrinsic causes, which will go further, the kind of intrinsic we are talking about. So kidney kia okewe nkenya ora manyiga getwale ischemia, you know, otwale shock. Kidney yagesareke na utugenda gukwana nabo erale ntime chando iyo kende gionzi kera asalie kidney yenyene. Itukuruka intrinsic causes. Ande bone gintu kyo mweri kiragere kidney kya okere. Inkerige kurukunga post-renal. Ama cha sokire kuruwe se figo. Ngo turumbo kare ngego chese e bladder. Ose kuendeka bocha. Ama cha ria ngo turumbuka go chese ke bocha. Bono asinyiru go turumbuka. Kwa nyoli ndogo obstruction. You know, again to keri birenchera bon match tali go turumboka akwira na guchie figo. Onya match akwira na guchie figo, then if figo nguchire ko damaged. Nki kiragera match ira na guchie figo. Otware any cancer e block yenchera. No bono want abaka utwara prostate cancer. But wale prostate cancer makita kosoka aira na guchie chifiga chibusali chifigo. So any obstruction otware kidney stones. Amagena aidi ventura na be kolenta eshidamne. So anything that is going to block you know amache guturumbuka go chance igona gote bichinjira nkiri isato kiragere figo esarike enchere ntanga na gote biri onye manyi ngatago so ese figo blood flow the kidney ya very interfered with tewanene enchere ndi ya kabere kidney make nyene giasarekire eyo tokurukana intrinsic causes nande post-renal onye ko block amacha very blocked taligo soka goche isiko akwira na guchime then kidney gechake gutwara gendo gechake gutwara issues. Yes. Daktari kwa ni ibintu bitatu gabu biragere kidney getware issues akurire kyatongo turarigerie gente gitangani ngwatebanga onye manyinga tago flow bya guchia se kidney anabake uko kidney failure ngikeragera manyinga ta flow bya guchia se kidney bone ibintu biragera manyinga ta flow guchia se kidney chiago nereri ibintu bingi. Number 1 otwale shida yenkoro unabona utwale heart attack ama heart diseases ekero enkoro nerego egotoma manyinga agenda kireso mubiri nere bwate chimbu chigotoma manyinga so onyole enkoro yago you know yasinye gutuma manyinga agende so mubiri umugima unabona abantu bwate cardiomegaly enkolere nene you know heart attack you know heart diseases bona marwaira ya yenkoro agire enkoro yasinye gutura chinguru cyo gutuma manyinga agenda umubiri umugima so that one nabekogera manyinga tagende so umubiri angani aisaine murwire mnabona high blood pressure murwire high blood pressure naburagera manyinga tagende se figo aisaine ntwate bintu mnabona burns abantu kwigure bakoyi umuriro ekero umuntu akiro yiro umuriro yire ekero koyi bansi into chiko romete ngosi yeye tubeta macha utabaza koza kuri umubiri omuche ni urusiye ngosi yo muntu iga then what will happen is that thing amachago akwera kuri umubiri wae so bintu buna burns na buchigo changia kokole kweli kila dehydration eyera rente problem neyo liver failure ekende liver origeri abantu liver let me show you lini na livi korosi gentu gekoro ku protein korukunga albumin the albumin nere kongusa machi kurwa siki tissue aso ese emeki yago ime amachi nkogenda ari sikinyama amachi ayo tigare sikinyama achire go keso mubiri so onyole figo ekwendelini lyago lyasarekire ndiri kolos albumin minute nga macha go so sikinyama ime okora abantu bakoyimba maguru because albumin ere kongusa machi go chase kinjira kya manyinga so albumin ye cross une liver onyole nga telikongusa machi te yesaine ekongusa machi kuba se tissues then
again terminating a matching which kubala make esinjira chia ucha manyinga and at the same time that will affect your manyinga kugende se a figure yako. Yes. Daktari inenzere moto watu kwanera ngwa bakogotebe yende ya postrano. Bono trate postrano. Okay. Postrano, I think I've spoken about that. Natebirenga Kendi Jones kila kolente blockage ase enchila ya maji. Moje ntubugati kento kunga ureta. Ureta nili kumukia maji kurua se nyigo eturumbo kigochese wochase bladder se nyumba ya maji. Na ande karoye ikira ali ntubugati kento kunga urethra ebi kurusia maji from nyumba ya maji eso kigoche isiko. So any issue eratoke laini yeyu eratoke enchile ya matchinga ya very affected. Unabona abantu mbare ebijana bagucha banyora mu rwira yo kumbukirwa ko kuma maybe gonorrhea takogenda nyagitari ekero gonorrhea gucha guikenga kiyo kuweni yo agocha kuweni ya korire damage ya sari unabona urethra onye ya sari urethra riyae ya lente into kunga strictures then the strictures yechi na wachigo block ya maji go flow gochisiko so amaji ngaya yitokora agochikwera na gochi uchiase kwerende gochiso muverive abantu batwale clothes you know cloth yeche cloth na manyinga gande amanyinga na bago block kwerende enchide you ya machi guturumbo gochimate so anything na ve kolenta ekwirende shida mne yuanda kuteba yes ya gatatu ilitoteba intrinsic so intrinsic nchiko nkikego salie figo mono ke kolenta kego salie figo mono again to very common eso go salie figo na mbeye mno uri sukari oburuire bwesukari na bunambeye mu bugusalie fige nyene and that's why you will say that nga ayobwa tuburuire bwesukari oso manyete ng'oburuire bwesukari mbole family yago utaranyora chunga onye kwabonyorire we make sure ngesukari yago if it is within the level area anchile you know the normal levels ekero konyore sukari yere uchi ikomne ibere you know 20 abantu bere 30 you know and they're used to that so ekere sukari ekogenda iguro ego salie figo ego chase ki cells giri ki kwende ki figo the nephrons yasari ki cells siri na wono yasari ege chungi kerige go chunga obo chafu igege ntege tangane kego sari burire bwe sukari sorry kego sari figo no bururi bwesukari na mbeyemo kegusali kolenta what we call intrinsic causes is one of the intrinsic causes eshidende kolenta gusali figo okunywa maliogo ovyo you know nowadays people are misusing antibiotics umuntu akoywa orwalira sinini oryo ikirese chemist abantu be chemist no muntu we chemist asomera tego kolege ndio nga dispensing drugs so they dispense drug now umuntu oyirwe byoga mariyo antibiotic onyure because avoid kwenda ko room nyagitali go sigopimu ekara chiwerese umwete you know chemist mbali gopima rero so umuntu chiro tenga ni wetega nega bwateliyo muno kunywa mariyo antibiotic na and then ngosali ali figo yago you see so no antombanyi don't even antibiotic peke yake ntobugata malio unaona chemotherapy abantu wali babugate kanza bagutumia malio ga chemo na warasali ekifigo chiago ntobugate heavy metals unaona ntobugate heavy metals yo twale you know amaruno unaona lead ntobule baba kolese petrol station bakutwala a lot of lead kose bakulikindagire chire refined endagire yedukire refined nebwata a lot of heavy metals so the heavy metals ega chikobere chinyinge so ese kwerende na wachikolenta chigosali chikolente figo etwale mechandezi daktari wanchule naro ko boliga ngam omonto enyigo na mabate usebera
chinyigo bantu bagwategere chinyigo bantu bagwategere lakini nandi shida nelika nabo otuale munabo marwira tugento kwana uchiko saleka chonse once temye dinganye nabe yemera saleka lakini uchiko saleka ibere nandi at the same time bana daktari omonte nyigo yaye yemo irasalika eyo ndene gendera ko kole mero yes nawe kole gas otuale unyole ngenyiga usumno bono muntu onyolire trauma omire ekaro muntu omire onyole nga kwensemo ya yokoli enyigeri yasaleka enyigeri ensemo yokobe nabeko endera gukore gas kawaida and that's why you see people banyolire kidney failure bakogenda mumbu ekero bachire mumbu bate ubono utalgo guchinyigo ibere kuso muntu rusigo yemomwa nando yomutikala naye baye mwana bego kore gas mune yenderi ngo kore gas kawaida lakini goikalene nerere ndubu yake kubwa bono likwa bwate ibere kire ndubu ya saidi ego tabere libuna lige naliango exactly so nabo muntu agutwale nyiga yemo ndagendere komunyu mu kawaida mbia mono sana daktari mbia mono sana mwanche muligeria ani gotogendete gusanganere Dr. Kena Moses kurase clinic ya Worldfit yo gende gutusemia amange igoro yakero ekidini kya wese nyigo yago yatigire gukora imirimo Dr. twaligere irin ngiye kogera gusingi kiragere nyigo yagetiye gukora imirimo akore no mwanchi muri natete kumanya na kiara akora amanyenga enyigo yabo ntiri gukora imirimo ngakyura akora umanyenga chinyigo kiyago usenyigo yago ya tigire gukora gas nani nange nitoko kwana miskerubu nambe mu abantu watamorwire akorukunga agusari chifigo mno wantu watero uruwe sukari mono mba wente banya gukora into nga kidney function test kidney function test nekero okogenda wapimwa kwarusi wa manyinga amanyinga gapimu ebinte binge baranga ki urea engania somobere barra electrolyte level ngakicingania somobere ogo so barra creatinine level ngakicingania somobere ogo so that something can be done mapema utarache figo ya gusalika saidi so balibo bwatamorwira yatwatebire the chronic diseases oso kunywa mariyo muna wono chemotherapy okunya kunywa antibiotic henao uzubwa tubuta kira antibiotic ngakientambe it is important to make sure nga nomunye tekiri kya ngakero kolegas so ngakyu muntara manyenga chikidi ni chia feri miskerubu ngakyu muntara amanya again take tangani is what you call urine output ama chogo so kinga kyangani kwa nyoli nga miskerubu ikuwa kanyura machi usore 1 liter waso kia machi 1 liter kusukwa gende siko kuitira machi bya kabisa lakini bono ko tuliko genda isiko gusa machi ali yago soka tali mangi munaga sokire kale so urine output ekere kiri nikegosaleka nekera machi le korusi atali ekewango keligeta kiri gusa yo kwa ringe problem yabe again tugia kabere no guchaka kubimba umubiri umubiri wo guchaka kubimba kero kwa ro umubiri kubimba karaibulia mubulia biratatu amagora agachakire kubimba okubuka mambika rukubuka kuri gitanda gusibwa ubo bimbete gusibwa ubo bimbete maisa bimbete lakini kuja gotara amache ubukumba kuri kwa bimbo kazi nyamagora bimba naro so okubimba swelling eldima nabe kunyarikana nga nuburuire kwa twalize wefigo egintu kende bone kero buchabu nyagotigare so mubiro nagotebire nkolenta buli ntu na shortness of breath kupumua kwako aita kwa ile ya kawaida wakayanire buya bone utayitoyanire yukalyo ubitinga mbeo tisa inyo kunya koyanire yukalyo bwango because buchabu bonge wasoire sa manyinga gusubwa tigire so umubiro ngo temole ubuchabu borwo wiko umubiro gotenga yana bwango garo rusi acid yechoide you become acidic so mubiri you develop what you call astosis so kanyo yana bwango so shortness of breath na bikunyarikana nga no koba uburuiro
wa kidney failure korosa miskerubo abantu babwate kidney failure ibara barosu mono you know barosete yoka because bali weak barosete because nuna kwereso buchabu bunge gutigara buri samanyi ngabo uburagere igento kende abantu nabakonya bari confused confusion umuntu yo kumurigiri nabakora nk'umuntu tari munare arenge kare birengera bya kire gukia because bono buchabu buri bwasoire so mutuoye bwasoire so brain you know once bwasoire so bongo ime bwachakire kolenda that confusion bona abantu abanga kunyamba banga munaba kukanga ne bali mali you know ngakiariga bono ngakiaba nyale ngakiaba kumbe ne figo yasalikire bono buchafu bukobere so mubireme obonge egento kende nabege kuba kira korome you develop chest pain chest pain nabera be dalili yoburweire gose efigo yago gusaleka egento kende you know is naboko nyora abantu abachakire gutwala into ikurukunga seizures convulsions fits yani akogireka urutamaguru bono yani urusko snamata akogireka wate convulsions natukunga convulsions okonyora abantu abajage gutwala nago tebiri ekero bucha ubona bwasoire sobongo bwacha kolenta into ikunga encephalitis also inflammation ya brain tissues eyagera umuntu chaka go develop seizures abandi nabago ikabono batwali into ikurukunga coma nekero okukanga umuntu akwete tamanyitinka yale no mubeta tali koyu no mwaka tali koyu no kora kende yense so mubero tali koyu because yani okule lakini yakoyana ndatebe abantu batwara koma natwatebire kubimba amagoro na buranyole ebintu nebinge oraro so muntu bwate uburuire abantu abagochaga bono bagochaga bali gutwara appetite yo koragera bakoroka nuze vomiting kidali n'ikinyingoraro so mubere umuntu bwate you know uburire bw'efigo ndabenda sekine figo kiangire bakore gas miskerubu mbia mana sana mancho muligeri mbia mana sana daktari asogo tweresere bimanyerere ibya senchira yobwagali no gosemere ko ninga mancho muliye nagende ko bimanya kabisa daktari ntorara aseskuru yaba iseke ya mukumu mbabete bakonyora umucandekere balite ndagera yabete contaminated kero kende oburire buli bwatogeta sensemeli mbabe bugo cause kidney failure. Yes. Abantu kwaligira tibatebete nga abantu abange abana bali mono basibyo buguma bwabo ibatwalse what you call organ failure organ failures na these organs moya togete is kidney failure this what you call uburire banyo okay nyole bakolira uchunguzi banyole nga chibacteria batebire ba isolately chikolenta chialente shide sebale bate chibacteria ibire batebete bacteria emekurukunga Escherichia coli ama E. coli nande bagateba iguru ya Salmonella typhi iliye kolenta typhoid chibacteria chimisikarubo ichimenyete senda yaitu abantu abangi babwari chibacteria chesenda yaitu lakini tari raisi kirarente emechande menumne etwaroje tari raisi lakini gontura ntebanga nchi kolenta mechando na kimocha nikisoe sa manyinga kirente gento kunga sepsis sa manyinga sepsis na bekogere reduce volume ya manyinga because ekolenta fever igoro umuntu lose a lot of fluid kuloso muberoye so na bekolenta fever na bekogera manyingaye number 1 again dance into atebire and into atebanga ekera manyinga kogendanse minute ya manyinga kogendese figo as reduced in volume if the blood flow in the kidney is reduced in volume then the kidney nabo kila fail again to kende chikolenta is what we call hemolytic uremic syndrome hemolytic uremic syndrome nekero chiseri kiri cyo mubere chikobunu chiseri kiri the red blood cells chigwatwe so mubere ndatebe the red blood cells yaka chigwateke so mubere because gwatwali sepsis ya soile sa manyinga oso gwatwali infection oso chibacteria kiri ya soile sa manyinga then nabo chikolenta hemolytic uremic
syndrome ejue kogera nanda manje na rage endense as a volume na ande ejue cause kidney failure. So what more like more likely again to chibacteria chakolete sabana bali ichallenged what you call hemolytic uremic syndrome mali chi blood vessel the blood cells chigwateka samanyinga imechikolie guchiateka so onye chigwateka the volume ya manyinga kogende se figo ya reduce you enter kidney failures na kimesikiru twatere butambinga obochenu novia na ande ikatobe kubochenu obochenu sa machali to kunyutwa nga machali na mayali because yori geruli E. coli na salmonella typhi to batebete nga banyweta mache ale abwate fecal contamination echo igo muntu bwate echo uburiro bwate bacteria chinyinge bakagende echo esiwe cheka contaminated na mache amaya yokunyu iga esiwe cheka so esa mache yokunyu ekaro umuntu anyura mache onyola chi bacteria chiri cyagende n'abantu bwate wose kinga yabo yo muberereze nabara ati high risk yo konyora yo gutwara shida muneye gusa umuntu abwate abwate gusturebe cancer so muberoye gusabwa tuburwe sukari gusabwa tuburwe immunosuppressing diseases wono kwanyora nga eshide ye kuba affect sana igo tugendera gukwana nga nango tebutambinya saa tatu ngete bantu baruware enchede ngiye no kuligeli umubiro kwamanya ngumubiro nga kwanyoire into tagite yes miskaro biamono sana daktari sokore triga sobwagale biamono sana mwanchi muri bitaseni Ndizi TV ni gotogendete gusanganere Dr. Kena Moses gorase clinic ya Worldfit yogendete gotosemia amange igoro yekero chinyigo cyao cyatigire gukora emirimo tumanyire ningikera chitio kole mirimo ebimanyereri imbere biebi nabo igontaite daktari bano tuligererie niki clinic ya Worldfit ya okora uburingoria kwamanya kabisa nga kidney failure kondo mwanchi muri ere agenda gutuma ujumbe yago wetera sina mbiriga base screen yago nabo igotobwete sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabo gasensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News daktari kirumonta chire asenya gitari ya Worldfit nekimoko kora uburingoria mwamanya kidney failure abantu abange bagugesinya gitari yaito mbubwate bimanyire bitwateba so nambeye muno korore bimanyire bitwateba ngo konfano bagotenga magurana bimbire magurana bimbire kuimuka mamiranyo rusi bwana bobimbete gucha bakwereza nandi twamanya kulige ntokuruka past medical surgical history twaligerelinga mbabwata marwire gete bagotamba umuntu agotenga uburire nimbwa tuburire busukari ngotumya ndamaryo gayinyagitari so once twa take history medical history yaye bono twamanya gokoraki twamanya koranga dese need yo gopimo umubiri wawe na turarusia machai tokole urinalysis ora macha ngicyakorokana na turarusi amanyingaye tokole muntu agoteba kidney function test so na tugupima the level of uric acid yes umubiri wawe the electrolyte no twaligeli ndo ikurunga potassium akingane somura sodium akingane somubiri wawe so twakora ile chemistry yo gupima manyinga kubutaka kumanya ngefigo yaye ngakire nabo turamwake kibica ibichanchiro tuwaka mnabona turake ultrasound tulige kifigo cyaye na tura recommend ya kwa MRI CT scan tuligereri Miskerubo mtu atebere butambe bunyagitari mbuvuga tigese waka na role abantu bandi that ba imagine kuko daktari si mchezo it needs a lot of training it's a lot of class work umanyanga what is anatomy what is physiology umanyanga chinyigo chigotoka egasiye chingonereri taringa no kogesi na tutaona uyu akona kidney failure so what na kiura korokonyo umuntu uri so wikatopime to 100% sure once we sure nga chikiti ni kiri nchiko cyaka kiri go fail usichi ya fail tumanye go kibeka tumanye go beka ngayikire katwa kibekere ngayikire then now
tumanye gwa advice umurero ria to coding ongene sukari ere iguru to make sure sukari ya inkorene nomo tole kendi gyonsi ya cause the problem kia very rectified mapema once rectification ya koliru bono tumanya kumanya nga mariogo kia wende gutumia improve chikiri njiriya function bia so ngopima tole nyagitari yeto ngokora tole ngento nga diagnosis we have to make a diagnosis before tukaka ko murwiri utamuriyo yes daktari mwanchi muli naro kubulikira kende kidney failure ngebwate stages stages nkebwate kidney failure na mutogo chiweka into staging staging from the into laboratory testing na watokoba able was staging a kidney kekere stage 1 ikere stage 2 ikere stage 3 you know maybe stage 1 and 2 emanating a figure bado you know negendo tegasi telibube mono it's mild igo meaning ekerere mild na wera abe some improvement no wono ntubwata mariogo akogera chikidini chiago chimburufu ko kolegas no wono ntubwata liogo likorukunga solidago complex ntubwate dandelion you know roots amarioga aliago akokere figo yago ntubwate miliki silimarine ripen amarioga alia kuimprove kidney functioning na won tura kwa amarioga yuti kidney chiago chimprove lakini bono mbali bakonyora baikire you know stage 2 ele you know moderate lakini stage 4 and 5 the meaning a kidney chiago chia failed you know maybe to an extent kitakire chikoleru dialysis go sibigwa manyinga go sekitagete you know kidney transplant so let me tell you, we have to know the stage where you are. Taringa tokota vinga ki. Kidney chago when you know there has to be a stage where tokota vi umainenga this is what you need to know. When you wake it say utakede dialysis. Then okole dialysis. You know? When you wake it stage kidney chago getagete gentogete kitoko to make sure na rocho mungu nage to chite visitu musubati gete you know otwele kidney fit andeka ro otwele mechanda abantu bakuguta mabono kero munda mutamete tukamwa molio within a very short time atotenga architect na jai correct change because tuamanye nga ye kidney kyake na niki to wente kokora miskerumba mbia mona sana so the staging of kidney failures mbia mona sana daktari mbara baute mbia mona sana mba chovisi yawo bakanyoro bugwine kigima na rogotenga na bwate uriri bwa diabetes bono igaro chinge chinchine rororo na banda maruira mange ntanyale gosoma igo mbia mona sana daktari credit gocha sore kegerega sio gokora ningi sana iskogale akonde daktari na roro kubolinga esendagire tutukulikira lituko akerekende ne ko kidney failure yes endagera tokuli katumanya ngandagera kitokuli endagera iliye bwate some chemicals chigosali kifigo muna nagotebi unabone endagera bwate heavy metal endagera mono yetuka ose endagera iliye ite se factory ya koreiru refining ekere endagera iliye kore refining obu ya buri endagera ya bwate bwarusi boro karumete uli endagera ngiya miskerubo neriye kobunda nona chano notigali tokenzega baada ya matuko getelire litobo gochonya lya gundire you know bono ebintu bibyo konyoro bikogera endagera ya gunda byarusi bo biri very tukubirukanga bibwa toboge magoche somo beroito bibwa life giving elements bono endagera yamanya kubeku you know preservatives na gyokore ndagera mingete sesel bitaliko seleka babeka flavors babeka sweetness babeka food color all these chemicals inchikonyonga chibwate heavy metals so onale kuri ndagera yago yeduka mono nabego korentire shida ye figo amaru tunywa marua mange saidi wetani na bago saliye figo yago you know ana morna ra very fashion nga kiye yeah sure nyole no beswati mukanyangite kweli kabisa so kunywa marua mange saidi na bago changia gusaliye figo yago you know so chindagira nchiro kirasaliye figo yes nchiro ekine na bagocha tukwane saidi kwa roma telna ra tera daktari nga ndobwate mesinga leta batoto
Igo. Ngabono ayandi. Nisingete liko genda batoto batayo. Mira sana daktari. Daktari tawe to kwandira igoro yechinyo gotakora emirimo. Nkero kende kero montatu ari kidney failure asigi kegetambe. Chi complication iveri satoiga elindendo chebiro bito byatonyore. Uburiro bwa figo ekifige kero chiasarekire miskerubo. Kifige kero chiasarekire. Ibintu nebingi birasareke somoro nambeye amanyinga gago chikogenda nse ekidini ngo changia kire sokorose kwa manyinga so once ekidini kya okiasarekire amanyinga okonyora umuntu abwate what you call anemia amanyinga akwera kuri somubiri ekero ko manyinga akwera kuri somubiri aboranye onye kwa bwate bururi sukari for instance kwa na manyinga achakire kwera somubiri it is important you do what you call kidney function test oborweire we kidney na ubugo changia mauga koba makomu yani I mean this ekidini nage kekereta mauga gakaba makomu akaba amarunga okoregas igo ekidini kiago kisareke amauga gakoba mahororo ugutwara what you call bone weakness mauga gona barabuneke because bone chinyigo chikorosia chikogera mauga gakonge nga mauga nguchare koba amororo efigo nani nabego sarie enkoro igo tuarenge figo yago yasarekire ne enkoro yago ngochire gusareka so you develop what you call heart disease again to kende na mache guchura ama what you call fluid retention ama chingu chiguchura ro mubero gwime because want to go tira machari kidney jawo yasarekire njiko guzugusia mache asomubiri ntubwa tege ndiko nga hyperkalemia the potassium ngochiko chorero mubiri ogo wona teri kurusugo somubiri so what I'm trying to say is this in a short oborweide we figo mborigo chiko kolegasi yaye onye figo terigo chiko kolegasi yo kurusyo ubo chafu buringo tigara burasa manyinga onye ubo chafu buringo chiko tigara sa manyinga bwetani ere vogete then mtu anaweza akakufa kutoka kwa kidney failure yes Mbema sana daktari asogotore search complication ndoche biro bito byatonyorere anendo manche muri abange babere bakobuli namba yawe yesimi abande babere bakobuli nga ye clinic kyao kegotoka abayigombara baboli osengo tumika muri NHIF na boko baresera stede kaisano iga tatabi mete squeeze gale se clinic kegotoka ndoche building ili abakego chenji weli eta asante miskerubo twengo kwanire kidney failure whatever chinyigo chiago negento kiamane so mubirogo kagere nyigo nere kurusyo bochafu osomubere bochafu botarusiye somubere umubiro ngorosi oro bochafu ubonge sana wetre ndagere tokoli you know wetre matoga ndanya kogota you know a process yeli kogera bochafu chore somubere mnabona uric acid urea so urea ras merusigo somubere ebete rusigo bocho kolentere mechande menge twatebirenga oburuire bwe sukari mono nabo gusari kifigo you know igombia tolenge twatebenga nyora malwira ya UTI urinary tract infection ekerako gendese kidney alente ndogonga glomerulonephritis na bekogera kidney cyago kisareke nchikolegas burungi na manga mange twatebirenga nchirengia ekerobwa tama nchirengia nugo kinyagitari ekerobwa to buruire because to kumanyanga ngike umuntu uramanye no munyagitari uriyo kuligerere tembo tayo miskerubu ntupuna togenda kwana omwakoyo ntu ya celebrating you know we are celebrating esababu nga abantu mbali bayingote bunga nyagitari nga marwira sukari tariko bwena marwira pressure tariko bwena bakire se nyagitari yito babwena bone gamona ngo wote bone abanyagitari amate ngotoka nyo ntulikurwara ntukurwara tuli abanyagitari bone bachakire guke nyagitari yito babwena kumbe barenga barwire lakini bomwete badaitwa gwendi bate amuganga ajigange twarolera abarwire bakuba referred kuri nyagitari baje nyagitari yeto tobakonye because we know what we are talking about talinga toko kora guess work nduguna nago ntulko guess burwire so twakonyira abantu abange sana we are very happy we are celebrating this year nga bali bale kagete mbako gwena nkugwena bananda abandi mbache bagwena mono side
Erieteria ne Dr. Moses Kena Onsarigo ngorwa senyagitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit Health Centers no tolega Bosongo otubwate kliniki toga Bosongo katikati ye town aliya se chiro ya Marigiti osase stage enkoro ya Kisumu yarenge so kero gwakire injubake town ime injubake chiro ya Marigiti kero gwikire chiro ya Marigiti rigere ligole nyumba yo entambere ye moyoka ekoroku Uru Plaza era matuka nande kale koroku nga Alisa Plaza so oligere ligere koroku Alisa manyana nere yo koroku Uru Plaza so aime injubake goroba ya gatatu erumu 307 akara wikire goroba ya gatatu no korwa tubegeta malika manene ekliniki ekoroku nga Worldfit so akara gwakire no kocha onyore ncho monyene ekliniki yetu kia Bosongoga ninche ngotoka Dr. Kena igekero goja nincho konyora tobonya kubona wasuwasi lakini nani ntubwate branch ali umucho Eldoret nani ntubwate branch ende umucho Karatina so nyolenga nole umucho Eldoret umucho Karatina you can give us a call, we direct you where you find Worldfit nakiura nikede se namba ya nesim namba ya nesim miere 0722 24 5763 ere 0722 24 5763 biamuno mbia mono sana daktari mbia mono sana umanche mulie na bogotarira Worldfit Health Center igutoka imemo cyobosongo se room number 307 tario mbia mono sana umanche mulie kwabere kogosangana inte akoritoka chage to murubiri gwikabone gato ikiro mwele no gosemere kwa nunda kwabere kogwesemia amange wetera daktari Kena Moses kurende nyora sinse mochiche mitandao sense ya Facebook na bogotonyora buna Ndizi TV News ni digital na bega sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News edetere ne Frida Kerubo gukoganelia oboligerelia obya na bali bonsi mwene kinga chibicha na maliogi cha wikira sola senchira ya bene mbia mono sana karibu tena sana daktari. Asante sana mskaro.